Kam. Bane sirila ɲaxare nan xawa masalanŋa. Ma toxora ŋa na hirsu ŋora ŋa na bogani manne ɲana. An nan lemmentindi xa bane su hajunti re memma. Téléphone ɲa galle ɲaxaru maxa geli suxuba ma lelle. Hari gana killenŋe ga terene bedda ŋa lanti sere kuɲini téléphone gi kitte. Kebe ga téléphone no galle menga fayina an ken kentu. An kenti kentu. Sara na ŋa kan noxo. An na kena lemmen ŋa nan giri nan cala lanti kona lemmen da. Xa helelu i gana yaxi kinan kabe, kinan ka ŋa na bane be sure men xata lenki. Nanti bogo kanga sallan beli ɲana ŋa. O nta ɲigande mula, wallahi na lo tan xar gilen comen. A ga Allah ti ke ɲa ko. Allah ti sallan beli nta xawa soro ne kati sallana. Guselan ko. Hari ken guga. Sallan beli nta xawa soro ne kati sallana. Hari ken guga balawu ɲani, musiba ɲani. An ŋi sallini, an ŋi sumini, sallan beli ŋi soro ne katanga. An ŋi kanna ŋa na ko mene, a ko ke, kebe ga ɲana na ɲa. An ken kanna soro ɲa nti kanna lay. O sunan xawa kanna lay. Billahi, xa da re mun contrôle de. Haga keme ta sabe yirigana kati kubeniya. Wujune yirame ŋa yirigana kati kubeniya xa di contrôle de. Ma yiran ka wandoronde nan ciga hakamma. An ɲi mena lemmen daganten guga, ma toxora gomuwa mena a gomuwa. A di feten cu borana i duron toxo sella ken goman kenda. A goman ɲa da xanu goman lada. Billahi suma tallahi. Wallahi guselan ko lindi balaw ɲa wara hama xadi. Lanti kurunu balaw ke kamma de ni kona, parce que nke wajundi na duna su nke wajunden terin kana. Kam moxo ni nke me nari ndebe noxo ŋa na musiba ŋori na dange nanti kono. Xa beri ŋa ke anti fotoro ni ŋa. Xarin xata anti fotoro ni ŋa, i da Allah faren xata Makka yi wo. A ga daga Madina, Madina gondi bisimila. Anti fotoro ni nke, wallahi, ni xeerin bane a mulla hadanga. Ku fitina ni beni ga hamaxa deben noxo. Hage di to ku lemina miso maxa. I ga ha yillana, i ga ha kuppana. Komon kaniyande, dindin kaniyande, horon kaniyande. Fontono mallen patanto, segere lagi lullo botono. Yaxarun xoron nan jigire mun palle garan binnen kamma. Hagare mun cafana garan binnen kamma. Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A geti kota be sahabanin danga. Allah wa qawlu zuri. Garen cedan naxu, sahabanin cugu yaxanjinŋa, i ti, ya Rasulallah, an di ke digame ko, an ga ni sikkantaxunu, a ti gare ɲa sedaxu mbureni yawmal qiyama. Billahi, hagana ke fahare mungo nanti halay foda, nanti yaxaru ɲana hay, nanti gijin xoro ɲana hay, hana kara hana Allah ɲi dukani. Kuremuni sumpu kuture muɲa. Kuremuni jiki bonontalle muɲa. Kuremuni debi kerere muɲa. Remu beni geti, moga nga jade, tona gerun cigindi gere, o di gere mugu bambaran debe ɲa, bambaran xanne ɲani sonin kan xanne fi. Leminan patanto. Kuɲa lini ti kati gere, kati gere. Yaxarun xoronga su kene di bate. Alle men do kebere men ga meya. An ke ɲi mena fayi, na wutu kisimeni ŋa, nan daga xoxoni ŋa. An ga nan dambe lambi wala hatele me ɲi xoxoni ŋa. Ku fitina ntalle mu be ga hamaxa. Ku sumpu kuture mu be ni ga hamaxa. Ku jike bolontare mu be ni ga hamaxa. Hagama ta bo kutanga wallahi ɲaxen ta hay. Debe ɲaxaru ŋa mi giri. Na hana xanen citi bane nan cigi. Nanti sasa ko na ke fitina keri. Leminan patanto ɲani. Wallahi hagana taxu ni fayi. Debe ke fitina ngili kule muno. Kota be hagana sigi bolongu ŋa hagana gondo mungu katime. Kembira hanin kanta anati ke tum jaberi ke digame ko. Kembira yuxore sugana bore a ganaro. Kembira deben kere. Xa suna sensa hana Allah ɲi dukani. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Xadu korosi fitina yi. Fitina be gana kuti, a ganti xempe nan ken baniya. Mampan. Liminan patanto, lencaranto, kuɲani fitinan kumu yaxarun xoronga taxuna agi fayi. Engi lanti yaxannen cuda mana lanti lemmen xada. Angeri lemme be sara. Lanti wandire me katalla i lemmen da. An lemmen tan xili bake. An nan lemmen ɲa wala ɲaxarin xasa ɲaxarin xore jumanti danginanga. Alxamisanti danginanga lemine nan xila nan londi jahannaba. Ti ken toxoni ti gere. O sare wallahi o mi gere moxo di fedde ɲamu. Gere wallahi soninkan xanne fedi gere xadi duna su tinni bambaran xanne ɲani. Soninko ɲi tini feddu ɲa. Fulane fedde, fulane giddalle mo, fulane joto, xa gere. Lemine sino keregi gere, lemine sino tammi gere, tamuro korogo gere, hay taxuna hay fayini deben karana. Bane sunara di joton na sigi wujune doro ken pay ke mi magano gobo narin xanne, alle men nan le semandi. Allah. Hay fi noxo ŋu duwa da Allah gan haja babaki. Billahi tallahi ŋu duwa ŋa Allah gan haja babaki. Xa billahi xa taxu hana kitun kini me. Xa maxa keni me de. Hana me kurumu wuro ŋa. Xoron cefe kule munu ke fitina wona keri. Alle men do yogoy gajaŋe ŋa, ken lemme, ken ɲaxane ma legi baka hakun ka ɲa noxo ŋa. Ken na ɲa xonna xo ando ken naxa ŋa, ken na ɲa sumpukutu some ado ken naxa ŋa. Yomal qiyama ntele manoko. O gana daga me ɲa Allah jonŋa. Kite ŋa na kuti, sumpuna sembe. A na ti n kama, an xa mi sefe. N ke da na mugu sembe finanu. Yonta ŋornaŋa. Yonta ŋa na ri sumpuya. Allah na ti sumpunaŋa. Sasa fulane sigandi kanni ŋa ŋa. Xari mankan pay, xari faban kan pay, xari kisiman kan pay, xari xoxon kan pay. Seli kuti ganta do yogo naxa. An ke lemmen da an ken xili. A da an do i faba filare men lemmen ŋa ra me finana an do kun kuti. Hagana gemme kille ŋa hana giji mun bamba me kane. Hana me xetu. Hana me male. Hana n xawa safandi ni me da. Billahi sere su gemi tabo kure mutaŋa. Ku gere lemu beni ga hamaxa ke debe noxo ga fitinan kutunu. Kure mu beni ga nte Allah tu inti fofo tu inti xaranŋa inti har bane. Sali lere na dangi ay woregen kamma, i telefonin kamma. A ɲime gana ta nan gollun deberi, gollu yugoni ma a ɲime gangira ngeri deberi. A na cixundi, a na gotindi. Billahi tallahi kulle mu a fay ka hama ga gajan kutini bolongo noxo. Lencire sunti deberi ni remme be ga kanna ga yagunu. A marantengeni billahi kelle mentiyo ɲana ke gajange noxo. Kubeni gi mani gotini, gi pixini, mani ganati goli ɲaga kayindini. Kumbane a fay ke fankane bolongu noxo. Nke ke tum jabe ani kona hada xa maxa raga. Xa billahi ŋu kanna sumpu ke ŋa, ŋu sumpu korosini. Ŋu mula haxa nan kono sumpu, hana sumpu korosi. Sere su maxa du ŋa lemme ŋa lono sumpu fitina noxo. Sere su maxa du ŋa lemme ŋa lono sumpu kutte noxo. Sere su maxa du ŋa lemme ŋa lono sumpu balawu noxo. Yaxa nan ponon peta hare muku ire gusela noxo ŋa. Yaxa nan ponon dangi feddu feddu tankarage fedde gusela noxo ŋa. I di yaxa naxun deberi wallahi billahi. Sere do sere mi keti me. I yexi legi baka barake di remun cara di kisimorun cara. I mi sumpu kutu, i mi xati kutu. Saxeni mi giji mundanda kati me. An ke ɲime xoro ken debe noxo ŋa, an mi fetan gajange deberi, an me ro geren gajange, an ke lemme ɲali nan lo geren gajange. Hay ke gajange tu. Ke gajange xibare ngi jofen no xuba hante tu. Duna su di ke gajange mugu. Amerique di mugu, France di mugu, Espagne di mugu, Hollande di mugu, duna su di mugu. Yogo na gesi ti kure moy hakunte tu laxa sire woy, laxa bure woy. Yogo na ti lemine sugere ke fitina kutu. Alla ga na ɲa kundu, Alla ga na mbo kundu. Kulle mu na ɲa kinciga janguro na rexeniya. Kembira na ti debere, debere, debere fede, korte fede. Alle mengeri fitina be kutu. A geri yaxe be balawun kutu. A geri laxe be balawun kutu. Wallahi ken balawu yan xana lemeng. Ala ɲana yogoni debe ke kungu kannayi. Kullanti fo su kono. Kunna taxu i na ɲa gesiye ŋa i konko noxo ŋa. Lemme be gana ke kutu. Lemme be gana ke ɲa kunu. Kungu wini gesini ta hare munŋa. I kira ŋa gesini ta hare munŋa. Ken gesini ta hare mun putuna abada. Ittaqu da'watal mazlum. Soro toɲoŋunto xa koni laxara xannunŋa. Soro ɲani debe ke, i taxuni konpon noxo ŋa, i nti jo fene sere, i nti fo kono soronda, hare muku musiban digiya, i do gesinde ɲa fayi me konpon noxo. I na gesi ta hare munŋa, kun gesindu lanti kure mu futunu, Alla di ken ko, Alla faren di ken ko, ken ɲana, a na ri xeniya xa maqi, a ga ɲana, a ga xeniya maqi noxu bante tu. A na ɲa janguro, a na ɲa haqqile mononde, a na ɲa musiba tanayi. An ken nte tu, ken bira na giri hanja hanje ŋa, na ma toxora jarawo, na fulane jarawo, ke balawu ge xene wo, e yaxo ɲani wo, a ken ke laqu ɲani wo. An ko da lemben toŋona na du korosi laqu ŋa do yaxo. Sadi ga xeni. O me ke fime mananiya. Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Sado Bula wajunde su deberi. Kebe ga debe noxoni ke ɲa kono me da, o na ken logundi na ken ŋara. Xana ciga ha debe ŋa debe mbono. Sere su lanter ni ke debe sorondo ku i me fali. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Alla nti kome dema na abada, kome i me, i me a ga ni i me dema. Sance malantoro no gusela noxo ŋa ma gusela yaxaru ɲanga sance. Sance malantoro no ke debe noxo ŋa, wallahi billahi ma debe dun ko ɲaga sance. Na deben toxo lemina miso maxa yonki lungu bane su yire me mulla. Bane su xalle ni selen xabana ɲanki ten noxo ŋa. An ken ta ma toxora gare mulla, ke ani ba toxora garen kono. An ken xumbanganti garna, ke sira ɲangarna. Iri me fayiti ke ɲa. Deben kere. Na leminan patanto. Ni dema garen kamma. I ga na lemmen toxon ko noxu ba nan xawa guma xaye ɲa wutu. A gero noxu ba na yanxanda kamma na bone yanxande. Har xumena ga na bogu bedde ŋa ga na me fitina kuta a na du sembe na ti he. Nke ma geri keberi ŋa daru. Anti la xeroni. Xa yaxarun xore ɲimeni na xanen cita na sigi. E ma toxorani kunŋa o. I ge ti kundu, hana ti kundu. A ɲimena lemmen tonŋo. I ga na ke ko an pabana, na ke ki kisimada. I na ke ko an mara, na ke ki xoxoda. E an ke ɲime ɲa fitinan kanan ke. Kelle mela fitina wala. Alla ga no gomdi sahaba. Sado ga wajunden debe ni kebe ga debe ŋa ya fay ko na ko meda. Nke debe ɲana hakun debe ɲana serente na sorondo ku me falli. Corona me dema ono ke fitina xata baka debe noxo. Corona ke fitina bogu debe noxo sara yaxaru nangiri sere be ni de munga fitina ŋa hana na xanen cita hana talla kama hana keri. Guselani sumpun debe ɲa xatin debe ɲa mame bane ɲa de muni yere kisima bane ɲa de muni yere. Wandenti yere de. Wandenti gusela de, o suwani mame bane, o suwani kisima bane, o suwani xoxo bane. An ga na ti maxan kara na ɲumi, an ga na ti musa kara na ɲumi, an ga na ti ɲa kara na ɲumi, an ga na ti gasa mara na ɲumi, an ga na ti gijallaga na ɲumi, gijallaga nkon kisimere ɲani ŋa, an ga na ti noxube na ɲumi, jamu sunti debe ke, ŋanti tini foyi nda naxa ŋa, keti wandi ali yere, nta suwa fay ke baraki. Ngere kube ni ko ya fay ke baraki. Xorono deben curonti. Xoro moxo deben toxo leminan patanto maxa i go deben karna. Xoro na haqile kita o ncage falle. O na remu ko ni tonŋo ni wara kille. O na sumpu ko i remu ŋa. O na xati ko i remu ŋa. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti sere be ga na sumpu kuta an ga na ŋuyi mu ma ɲa salli nan toro na aljanna. لا يدخل الجنة قاطع الرحم. Sumpu kuta nan toro no aljanna noxo ŋa. Gajaŋe be ni ga du, sumpu kuti gajaŋe ɲande. Wandun ti me yi de, i do ku be ni ga xene me a su mama bane, a su kisima bane. Xari de mun korosi, i na maxa ha bonondi, i na maxa aljanna bonondi, i maxa ha dunan bonondi, i ga tela la hara bonondi. Sasa o na sigi yoro na laxa saran cali. Sere ga na fo kita digame ke, a geda kamantora na yampi maxa, xa tonŋu ɲani ngedi ko. Tonŋu xa xa ce ɲana ti linŋono sere da. An ga na tonŋu ko sere su da i torono. Xa ya legere. Xana yampi maxa o ga na salli, kembiro na ro wajunden no, Alla ga no gomdi sahaba, na sahaba gomdi.